ma très chère Rosie. Alastor est là. Oh, Alastor! On t'a pas appris que c'est impoli de se présenter chez une dame sans prévenir? Je n'ai rien préparé. Oh, je t'en prie. Inutile de t'apprêter pour une antiquité telle que moi, tu le sais. Je passais simplement pour t'annoncer une très bonne nouvelle. Oh, une très bonne nouvelle! Je suis très friande de ce genre d'annonce. Ne me fais pas languir, dis-moi tout. Je suis sûre que tu sais déjà tout à propos du petit hôtel de Charlie. Et également de ma très grande implication. Bien sûr que je suis au courant. Oui, eh bien... j'ai laissé tomber. Tu as fait quoi? Comme tu le sais, ça fait environ 1 an que je suis dans ce trou, et après avoir supporté toutes leurs rengaines et leurs pleurnicheries inutiles, j'ai bien peur qu'il n'y ait plus aucune raison qui justifie ma présence là-bas. Nous n'avons pas vraiment fait de grandes avancées, Hop, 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 hop. Je t'arrête tout de suite, Alastor. Trésor, mon lapin. Malheureusement, tu n'as pas ton mot à dire, n'est-ce pas? Oui, c'est ce que je croyais aussi pendant longtemps. Mais il me semblait également que notre petit marché impliquait que moi, je deviendrais le pêcheur le plus puissant de tout l'enfer. Et pourtant, je me retrouve couvert de cicatrices et avec une canne foutue en l'air qui vient prouver le contraire. Oh, je t'en prie, Alastor. Tu croyais que le fait d'être le pêcheur le plus puissant, ce que tu es d'ailleurs, te permettrait d'affronter et de venir à bout d'un archange? Tu es toujours aussi mignon et borné que lorsque je t'ai connu. Je ne veux plus entendre cette histoire. Oh, mais je vais te la raconter. Tu étais un jeune homme très séduisant, un vrai charmeur. Et gentleman, si mes souvenirs sont bons. Tu te vendais comme personne, tu en mettais plein la vue au producteur en col blanc, ne reculant devant rien pour devenir la star de ta propre émission de radio, la coqueluche de la Nouvelle-Orléans. Mais tu étais un peu vilain, n'est-ce pas? Je serais toujours impressionnée par ta préparation impeccable, alors que tu n'étais qu'un humain. Je n'imagine pas le nombre de rituels que tu as dû mener pour atteindre l'autre côté, mais lorsque j'ai entendu ta voix, j'ai tout de suite su. J'ai su que tu étais celui qu'il me fallait. Tu es prête à manger? Ce soir, je fais humblement appel à vous, voix de l'au-delà. J'aimerais conclure un pacte avec vous. Pourquoi m'as-tu convoqué ici, humain? Pour maudire? Pour donner? Pour apprendre? Permettez-moi d'être clair et direct. Je sais pertinemment ce à quoi un homme comme moi doit s'attendre après la mort, mais je ne veux pas errer en enfer en âme torturée pour l'éternité. J'ai pour ambition de m'assurer une place de choix parmi les démons les plus importants. Je veux continuer à m'amuser comme ici. Wow! Ça c'est du jamais vu. Je dois bien avouer que je n'ai encore jamais été en compagnie d'une âme telle que la tienne. Je peux t'offrir le pouvoir, une puissance bien au-delà de ce que ton esprit de mortel peut imaginer. Tu deviendras le pécheur le plus puissant de l'enfer, mais tu dois faire quelque chose pour moi. Et tant que tu n'auras pas accompli cette tâche, ton âme sera mienne. Marché conclu. C'est assez drôle que tu sois mort le lendemain de la façon la plus désopilante qui soit. Un chasseur t'a pris pour un cerf et t'a tiré dessus alors que tu enterrais un corps. Franchement, c'était parfait. D'une banalité affligeante. Oh pardon, je suis désolée. Oh, c'est hilarant. Tu peux faire joujou avec moi autant que tu le voudras, mais cela fait des années que je parcours l'enfer pour la croisade futile dans laquelle tu m'as lancé, et j'ai fait les courbettes dans un hôtel de pacotille parce que tu m'as promis de m'offrir un pouvoir qui me fait pourtant cruellement défaut. Alors je te conseille... Je crois bien que tu as besoin qu'on te rappelle qui est celle devant qui tu te tiens. Une honnête femme, toujours prête à t'écouter. Je sais être juste, ma patience est sans fin. Mais souviens-toi, mon cher, t'es mon pantin, n'oublie jamais. Tu es mon jouet, l'animal de compagnie qui fait le beau et sourit, n'oublie jamais. Tu es coincé, et tu le seras jusqu'à ce que ta dette soit réglée. Je t'ai servi fidèlement, étouffé ma rage calmement, quitté les ondes un long moment pour toi. Je sais, tu es un amour.
J'ai disparu à contre-cœur. Depuis, mon nom fait bien moins peur. Tu pourrais au moins réparer ma canne, je crois. Ça viendra. Viens chanter, tu la connais déjà. N'oublie jamais. Comment je pourrais Tu es mon jouet. tes pieds? L'animal de compagnie qui fait tout ce que je lui dis. N'oublie jamais. Dans ton filet, Tu es coincé. ça peut changer. Je décide de chacun de